Bonjour à tous, j'espère que vous allez très bien. Donc على بركة الله، اليوم إن شاء الله غادي نشوفو درس جديد في سلسلة الدروس ديال Microsoft Word. Donc غادي نشوف واحد l'astuce جديد، يعني comment créer un publipostage، يعني comment préparer un publipostage. Voilà, donc son objectif, c'est réunir la source de données. يعني c'est quoi la source de données؟ هما les données ديال les personnes et le document principal أو تتسمى la lettre principale. Voilà, donc en commençant notre cours على بركة الله. Donc voilà, donc première chose, on doit saisir d'abord la lettre. Donc on doit taper la lettre d'abord. Donc j'ai des champs de diffusion. Donc هنا عندي واحد des champs de diffusion، غادي نحاول ندير لهم un repère. Donc voilà, augmenter le retrait. Voilà, augmenter le retrait ici. Donc نحاول ندير واحد point d'interrogation. Donc c'est un champ, hein. Donc le deuxième comme ça. Troisième champ et quatrième champ. Espace, cinquième champ. Donc j'ai ici 5. Donc première étoile représente, premier point d'interrogation représente titre, deuxième, c'est le nom, troisième, c'est adresse, et quatrième, c'est le code, et localité, c'est le cinquième. Voilà, je tape entrée. Donc هادو من بعد غادي نسوبريميهم وغادي نعوضهم ب les champs de fusion. Donc en retournant notre, donc غادي نحاول نرجع l'état initial. Voilà. Donc maintenant, je dois taper la lettre principale ou le document principal. Donc nos références, par exemple. Donc AL, donc 9, 8, 7. Très bien. Donc objet. Donc l'objet de la lettre, c'est quoi؟ C'est votre règlement. يعني هذا مثلا شي règlement ديال شي facturation ولا شي حاجه comme ça. Voilà. Donc ici, j'ai un champ de fusion, titre, d'interrogation. تندير بلاصو repère، تقدروا ديروا étoile, n'importe. Donc هنا غادي نبداو في la lettre. Nous vous rappelons que vous restez nous devoir la somme de نجمي point d'interrogation. Voilà. Point. Donc nous vous serions obligés. كما قلت لكم في la technique ديال la frappe، ما حاولوش تنقلوا بكلمه بكلمه، حاولوا تشوفوا la phrase، يعني deux mots, trois mots، ديرها في العقل ديالك، شوفها مزيان، عقل وكتبها مباشره. مثلا serions obligés de bien vouloir nous faire, donc de bien vouloir nous faire, donc de bien, comme ça, de bien vouloir. واخا ترتكب اخطاء ماشي مشكل، غير كمل في la phrase. Nous faire, très bien, voilà, de bien vouloir nous faire parvenir ce montant. Voyez, parvenir ce montant. كما قلت لكم دابا ارتكبنا شي خطا املائي، donc هنا كاين plusieurs façons de corriger ce mot. كاينه la méthode classique, c'est clic droit sur le mot, oui, parvenir، ولا كما قلت لكم في واحد l'astuce سابق, comment rédiger une lettre administrative dans un tableau، déjà سينياليتها في هاد le cahier هذا، هاد le cahier erreur هي de vérification trouvée, cliquez ici pour corriger. Donc تندير غير simple clic، ماشي ضروري نسيليكسيوني. Donc هنا parvenir، هو عطاني هنا le mot correct، فهمتيني، وهذا le mot erroné، يعني avec واحد la ligne ondulée rouge. Donc هنا parvenir et je clique sur modifier. Très bien, ça y est, je ferme هاد le volet هذا، le volet ديال ال grammaire, orthographe. Très bien. Donc لاحظوا معايا parvenir هو صلح هذا. Donc هنا نقدر ندير مثلا point d'interrogation sans point. Voilà. Donc parvenir ce montant par tout moyen. Par traite ولا en espèces ولا chèque, par tout moyen à votre convenance. Donc avant مثلا le 30, pardon, le 30 de ce mois. وهذا بقاتنا formule de politesse غادي نحاول نكتبو هنايا. Donc avec ديما الحرف الاول خصو يكون majuscule في la lettre, ديما الحرف الاول خصو يكون majuscule في début de chaque paragraphe. Donc nos remerciements veuillez agréer, on met ici point d'interrogation, c'est un repère tout simplement, l'expression, une petite lettre tout simplement, de nos sentiments dévoués. Très bien. Voilà. دابا ملي كتبت la fin de la lettre, je dois enregistrer. Donc خصني نسجلها تنكليكي donc على هاد contrôle enregistrer la première fois ولا fichier enregistrer sous. وكاين واحد la méthode à partir du touche de fonction F12. Donc je peux taper F12 du clavier. Donc taper F12, تلاحظوا معايا on a une fenêtre de sauvegarde. Voilà la fenêtre ديال enregistrer sous ici. Donc le dossier par défaut, c'est le document. نكتب هنايا le nom ديال la lettre par exemple. Donc c'est réglé. Donc le nom, tapé le nom du fichier réglé بحال هكذا. Donc règle lt, règle t.docx هو le nom ديال le fichier. Donc هنا c'est l'extension, donc l'extension de Word, c'est .docx. Donc on enregistré. Très bien. Voilà. Donc, maintenant, on va créer le publipostage. Donc, c'est le menu, en barre de menu, en barre d'onglet publipostage. Ensuite, on clique sur démarrer la fusion et publipostage. Voilà. Donc, quel est son rôle? Donc, on va répéter: créer un document et l'envoyer à plusieurs destinataires. Donc هذا هو الهدف ديال publipostage. هو تنكتب واحد الرساله ياك واحد الرساله une seule fois وتنبارطاجيها مع les personnes, ça y est, هذوك المعني بالامر. مثلا غنصاوب مثلا واحد convocation عندي un واحد concours وعندي plusieurs مثلا plusieurs participants في هذاك ال concours ولا هذا اللي غيدوز هذاك ال concours غادي نكونفيكوهم يعني ما يمكنش ندير كل واحد نصيفط له جواب ديالو. Donc تنحاول ندير واحد la lettre une seule fois تنبريباري la liste destinataires ailleurs يعني تنبريباري soit في ال Word, soit في l'Excel, soit في l'Access يعني في n'importe quel logiciel باش يمكن نبريباري هاد la liste destinataires. غير هنا غادي نحاول ندير كلشي في ال Word يعني tous on va régler ça sur Word. Voilà. يمكن نديرها في l'Excel, lancer l'Excel ونديرها ولكن tout simplement on va préparer la liste des destinataires ou la source des données كما تتسمى et le document principal يعني في ال Word. Voilà. تمشي ل publipostage. Donc تنبوينتي على démarrer. ها هو عطاني هنا créer. Vous pouvez insérer les champs, voilà, comme le nom, l'adresse. Word crée une copie pour chaque destinataire et remplace les champs par des informations associées à cette personne. يعني هاد les champs هادو راه درت لهم des repères يعني درت لهم واحد des points d'interrogation من بعد غادي نحيدهم. Donc هادي هي la lettre ديالي. Donc هاد la lettre ديالي هادي هي اللي غادي نحاول نبارطاجيها مع واحد groupe de personnes. Voilà. دابا سميت document principal réglé. دابا غادي نمشيو démarrer fusion. Donc je clique sur assistant. Donc هنا تيقول لك واش بغيتي تكري واش lettre ولا message électronique ولا enveloppe, étiquette, répertoire. On clique sur l'assistant fusion publipostage pas à pas. Voilà. انا comme débutant تمشي دقه دقه ليه. Donc on a un volet, hein, affiché sur la partie droite. عندنا واحد le volet سميتو fusion publipostage. هنا تيعطينا واحد des questions حنا غنجاوبو. Sélection du type de document. Sur quel type de document travaillez-vous? Donc هما سالونا واش تنخدمو في lettre ولا message ولا enveloppe ولا étiquette ولا répertoire. حنا ما تنخدموش étiquette, ماشي في l'enveloppe, ماشي message électronique, ماشي تنخدمو في lettre, une lettre. Donc envoyer une lettre à un groupe de personnes, vous pouvez personnaliser cette lettre pour chaque destinataire. Cliquez sur suivant pour continuer. Donc هنا تعطيني بحال تنقولوا il me guide, يعني me guide, يعني هاد Publipostage, هاد l'assistant تيغيديني pour préparer هاد, pour réussir cette opération. Voilà, un simple clic, suivant. نقراو السؤال الثاني. Sélection du document de base. Comment souhaitez-vous composer vos lettres? واش utiliser le document actuel, ولا utiliser un modèle, ولا utiliser un document existant? Donc انا بغيت ندير هذا انا كتبتو دابا في هاد الساعه هادي, donc غادي نحاول ندير غادي ندير troisième choix, يعني pardon, premier choix, utiliser le document actuel, ماشي existant, déjà مسجلو ولا غنجيو من عند modèle. Donc tout simplement غادي نكليكي نخلي الاولى وغندير suivant. دابا وصلنا l'étape 3. في حالة غلطت شي étape تندير précédente. Regardez, on clique sur précédente باش نرجعو l'étape précédente, يعني نرجعو الاولى ونرجعو الثانيه الى اخره. Voilà, وصلنا دابا للمرحله الثالثه, sélection des destinataires. قلنا utilisation de liste existante, utiliser des contacts Outlook, saisir de nouvelles listes. Donc هنا في هذه الحاله مهمه جدا la liste des personnes. كما قلت لكم نقدر نكون موجدها مثلا في l'Excel ولا في l'Access ولا في n'importe quel logiciel, ولا tout simplement نقدر نوجدها في le temps réel. نقول له مثلا انا بغيت نطابي واحد nouvelle liste, يعني واحد nouvelle liste ديال les destinataires اللي غتمشي عندهم هاد الرساله هادي. Donc تنسيليكسيوني troisième option. Voilà, هنا تيعطيني taper les noms et adresses des destinataires. هنا عندنا créer وهنا عندنا suivant. Donc بحال بحال اما نديرو هادي ولا نديرو هادي, نديرو من الاحسن créer. واش نجيبها من عند l'Outlook ولا نجيب liste existante ولا? Donc تسيليكسيوني troisième choix, troisième option, et tu cliques sur créer. Voilà. Donc من بعد تعطينا Publipostage تيخرج لينا واحد la fenêtre. Donc مثلا لما فهمتهاش تنسد ونعاود ندير précédent ونقرا. Donc comment souhaitez-vous composer vos lettres? Document actuel, زيد suivant. Donc تتكون sélection des destinataires, واش هاد الاشخاص اللي غتمشي عندهم الرساله واش déjà كاينين, يعني واجدين في واحد اللائحه واجده, ولا في l'Outlook, ولا taper une nouvelle liste. انت غتقول له des nouvelles listes. Voilà, et tu cliques sur créer. Donc هنا créer une liste d'adresses او liste des destinataires اللي غتمشي عندهم هذيك الرساله الى اخره. غادي نبارطاجي معاهم après. Tapez les informations concernant le destinataire dans la table. Pour ajouter plus d'entrées, cliquez sur nouvelle entrée. Donc هنا عندي واحد les champs. هنا les champs. هاد les champs هادو كيسموا les champs de fusion. هو تعطينا par défaut, donc عندنا 1 2 3 4 5, voilà, 6 7 8 9 10 11 12 13, انا شي 14 ولا 15 à peu près ولا 13. Donc كاين des champs ما عندي بهم غرض, خصني نحيدهم من هنا. ما عندي هما اللي عندي في المثال عطينا titre, le nom, adresse, code, localité. Voilà, وعندنا ال somme. Donc عندنا واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة ستة ديال les champs اللي عندنا هنا عطينا هما 13 par défaut. Donc لا بغيت نتحكم في les champs, donc هنا نقراو السؤال. هنا قال لك taper les informations concernant le destinataire dans la table. هنا نكتبو المعلومات. Pour ajouter plus d'entrées, cliquez sur nouvelle باش نزيد واحد اخر. هو تيغيديك هنا. Donc هنا عندي واحد les commandes en bas. عندي nouvelle entrée الا بغيت نزيد شي واحد جديد, عندي rechercher الا بغيت نقلب على شي واحد, supprimer l'entrée, personnaliser colonne الى اخره. هنا دابا اول حاجه غنمشي ل personnaliser colonne, يعني قبل ما نطابي المعطيات ديال الاشخاص, je clique sur personnaliser colonne, c'est très important. Donc voilà, هاد personnaliser colonne تنشوف les champs اللي عندي في المثال. بحال مثلا titre, j'ai le titre, donc laisser, يعني passer, ما تنمسحوش. ال prénom, il n'existe pas. Donc prénom, il n'existe pas. Donc je dois sélectionner prénom et je clique sur supprimer. Oui. Donc voilà. Le nom existe. كاين. Le nom كاين. Donc تنجوزو. Le nom de la société, non, n'existe pas. Donc تندير supprimer. Donc انا ميمكنش تسيليكسيوني كلشي في دقه. كنجرب حتى ب contrôle ولكن ما تعطينيش. Donc تمشي بواحد بواحد. L'adresse ligne 1, l'adresse ligne 2. Donc هنا عطينا l'adresse ligne 1, l'adresse ligne 2. تنحيدو l'adresse ligne 2 ونخليو غير 1. ولكن هما عطينا واحد l'adresse مكتوبه ما كاين لا ligne 1 لا ligne 2 لا ligne 3. Donc في هذه الحاله الا بغيت نغونومي هادي نخلي غير l'adresse ونمسح ligne 1, donc c'est facile. تنكليك على هاد le champ, je clique sur renommer. Voilà, تن effacer هاد ligne 1. نخليكم تبعوا الفيديو من الاول حتى الاخر باش تفهموا مزيان هاد l'objectif ديال هاد PeoplePostage. نعاود نذكرو، هو taper une lettre une seule fois, voilà, et la fusionner, hein, vers un groupe de personnes. Voilà, تن partager avec un grand nombre de personnes. Très bien. La ville, donc je supprimer la ville ما عندنيش. Département qui n'existe plus. Code postal كاين code, donc ça va le renommer. Donc, code. Voilà, code postal, ولكن نديرهم في المثال code, donc نخلي code. Pays ما كاينش, donc supprimer, voilà. Téléphone. Donc ما كاينش تا هو التليفون. Voilà, تنبدا ن spécifier، تنبدا ن personnaliser les champs ديالي. Donc تلقى 1 2 3 4، هما عندي 6. Donc عندي بقات ليا localité وبقى ليا la somme، خصني نزيدهم. Donc titre، نعاود ن vérifier، titre كاين، le nom، l'adresse، code. دابا كاين les champs اللي عندنا في المثال وما عندناش هنا في ال Word. Donc كيفاش غنزيدهم؟ كاين هنا واحد ال bouton، لاحظوا معايا، ديال la mise à jour، ديال bouton ajouter. Donc تن clique على ajouter وتنزيد. Donc تنكتب هنا localité. Localité راه بحال قلتي ville وصافي، tout simplement. انا كاتبين localité، نحترمو داكشي اللي باغيين هما localité. Ensuite, on va ajouter 100, 100 d'argent. Voilà. Donc نشوفوا دابا la chronologie، يعني le tri ديال هاد هنا في l'adresse. عطينا titre هو الاول، تابعوا le nom، تابعوا l'adresse، l'adresse هي الثانيه، هي الثالثه، le code، localité et somme. هنا بحال مثلا بغيت نرتب les champs، تن clique على le champ، مثلا بحال كود بغيت نطلعو مثلا يكون هو الثاني، تندير monter. Voilà, monter، هو طلع، او descendre. Voilà, ça dépend. Très bien. Donc descendre. Donc نخليهم ما بين localité. Donc كاين كود هاد localité, donc طلع monter ici. Voilà. Puis je valide. صافي، donc نهيت، ساليت من personnaliser les colonnes او les champs de fusion. دابا je tape les données. Voilà, madame. Donc تمشي tabulation. هادو ce sont des noms يعني pas juste, ils sont tapés tout simplement. Donc 256, 259 par exemple, avenue Mohamed 5 par exemple. Voilà. Tabulation, le code 12 000 par exemple. Donc Rabat, localité. La somme, c'est 1500 dirhams par exemple. DH. Donc باش يعطيني ن saisir des nouvelles personnes ou la nouvelle enregistrement ou la nouvelle entrée, je clique à la nouvelle entrée. كما قلت لكم، هي تت clique، عطيناكم في le guide, cliquer sur nouvelle entrée باش نزيد le deuxième. Voilà, monsieur Néant, même chose. توفيق. Donc 23 rue القدس. Donc 23 500, tabulation, Casablanca. تكتب majuscule, minuscule، ماشي مشكل. نمشيو la barre défilement ici. Voilà, la somme, c'est 780. ثاني je clique على nouvelle entrée. Voilà, غندوزو للثالث. حنا ما غنديروش كلشي، نديرو غير ثلاثة ولا أربعة. Donc نتوما عندكم الوقت، راه غت saisir و مثلا حسب nombre de personnes. عندك واحد anniversaire، بغيتي دير واحد عيد ميلاد ولا هذا، تقدر دير واحد l'invitation وت partager مع les amis ديالك. عندك 20 ولا عندك 30، عندك 50، تقدر ت partager même astuce، يعني même procédure de travail خصك دير، حيت كاين les amis اللي غيكونوا في المغرب، كاين اللي خارج المغرب، ainsi de suite. Donc هادو غير l'adresse من عندي، ماشي حقيقيين، tout simplement تنصاوبهم باش نكملو بهم هاد l'adresse destinataire. الفرح. Donc 0600, 6000, pardon. Donc Fès. La somme 1603. Voilà. Donc nouvelle entrée, mademoiselle. Donc de LE. Donc JN. Je vais taper donc JN, pardon. Voilà, boîte postale, par exemple. Là, je l'ai وجدة 58. Voilà, donc نكتفيو بهذا القدر هذا، بهذا ربعه ديال les fiches. Donc تقدروا تزيدوا على حساب nouvelle entrée، تزيدوا des personnes, d'accord? بغيتي تسوبريمي، هي supprimer l'entrée. Voilà, لا supprimer, sélectionner ديك la ligne، دير supprimer l'entrée. Donc نكتفيو بهذا القدر، نديرو غير ربعه ديال les personnes باش نوريكم. من بعد ديك الساعه نتوما في la maison عندكم، يعني تقدروا ديروا n'importe، ديروا مثلا 20، 50، 30 على حساب nombre de destinataires اللي عندكم. Donc je valide. Une fois تندير OK، تيخرج لي واحد la fenêtre ديال la sauvegarde، خصني نسجلها. او لاحظوا معايا MDB، يعني تيعطي l'extension Access، يعني base de données, d'accord? واخا تنديرها في ال Word هو تيرد base de données. Donc نسميو مثلا BD، هي base données régler règle او régler. Voilà. Donc je valide, enregistrer. Très bien. Donc لاحظوا معايا هما donc les fiches ici، عندي les fiches. يعني يمكنني مثلا بغيت نزيد شي واحد، تنكليك على هاهي la source de données، هاهي base données régler، يعني règlement، تندير modifier، تنرجع عاوتاني نغير. بغيت نزيد شي واحد، نبدلو l'adresse، نسوبريمي عاوتاني. قال لك يقدر مثلا اعتذر، هو مبغاش يجي مثلا هذيك الدعوه ولا ال convocation، طرا شي مشكل ولا هذا، ممكن نحيدو من la base données، ماشي مشكل. تنسيليكسيوني la fiche comme ça وتندير لو supprimer l'entrée. ولا بغيت نزيد شي autre champ، تنمشي ل personnes et les colonnes وتنزيد. Voilà, تن annuler هنايا، تندير OK. Maintenant on va دابا هاد l'assistant تنحاول نفيرميو، تنسدو هنايا، ماشي مشكل. نقدر ندير écriture de votre lettre. Donc راه درناها هنايا، écriture de votre، درناها هي الاولى، حيت كاين اللي تيديرها حتى l'après، ماشي مشكل، حنا درناها في الاول. نشوفو هادي هنا، aperçu destinataire. Donc مازال ما كاين والو حيت les champs de fusion مازال ما درتهمش. Donc تنسوبريمي هاد، تنسد هاد le volet. دابا ترجع لهادوك les points d'interrogation اللي درتهم في la lettre ديالي، ترجع تنعوضهم ب les champs ديال les fusions. Donc تنخليه publipostage. لاحظوا معايا واحد les commandes sont activées. Maintenant on a la commande insérer un champ de fusion ici. Voilà, تنسupprimer première point d'interrogation ولا تنsélectionner tout simplement. Donc تندير la suppr, voilà, insérer le champ de fusion. هادوك les champs اللي كرييت في la base تلقاهم مستفين ليا هنايا. Donc le titre, le nom, l'adresse, code, localité, somme، بالتتابع داكشي على حسب le type, le triage اللي درت في الاول. Donc تنكليك على titre, pardon. Donc خصنا نديرو هكذا في mode création، ما نديروش l'aperçu de résultat، كانت هادي ماكتيفيا. Donc لاحظوا معايا titre. Donc نعاود insérer le champ de fusion، ها هو ال titre. Voilà, deuxième هو كاين espace، donc بلا ما ندير حدا le nom. وهادو اللي درت لهم la sélection نحاول ندير لهم en gras مثلا باش نبين لكم، ولا تبدلوا la couleur ديالهم. حنا نديرو لهم en gras باش يبانو راه ce sont يعني des champs de fusion tout simplement. Troisième champ, c'est l'adresse. Voilà. Donc quatrième, c'est code. Ici, c'est localité. Très bien. Donc on sélectionne ديالهم en gras. Voilà, بغيت نكبر la taille ديالهم، نكبر la taille ديالهم، ماشي مشكل. تمشي l'accueil ونكبر la taille ديالهم، la mise en forme عادي. عاوتاني نرجع je peux naviguer entre هاد les menus هادو. Voilà, donc هاد étoile ها هي point d'interrogation. شتي كيما درت، خصني ندير les repères، سواء ديرو point d'interrogation ولا ديرو étoile بحال هكذا, d'accord? المهم على حساب هذاك le repère شنو غديرو نتوما في le texte. Donc هنا titre، انا تنعقل عليهم بهذوك les points d'interrogation. Voilà, تنسيليكسيوني. Voilà, تا هو كاع وتنكبر la taille ديالو. نديرو le 12 بحالو. اخرين والو. Donc هنا غندير واحد point d'interrogation عندي، غادي نعوضها ب la somme. Donc point la somme point. Donc تا هو غندير له aussi en gras, la taille 12. Voilà, عندي واحد titre هنايا، titre يعني titre d'appellation. مثلا درت mademoiselle, mademoiselle, monsieur, monsieur, madame, madame, ça dépend. Voilà على titre d'appellation اللي درنا. Donc titre. Voilà, تنحاول نسجل هاد les modifications حيت déjà نسمي réglé، تنسجل هاد les modifications اللي زدت. المهم la mise en forme ديال la lettre يمكن لك ديرها اللي بغيتي انت في la mise en forme، تبدل تشونجي la police الى اخره. هادشي شفناه في comment rédiger lettre administrative. Donc قدينا هادو، l'espacement مزيان، donc la lettre ديالك مسيزيه مزيان، ما كاينش مشكل. هنا نسيت واحد حاجه مهمه تنديروها في la lettre، هي la ville de départ، نسيتها في هذا. Donc تنحاول نزيدو هنا، نزيدو واحد la ville de départ، يعني في nos références. مثلا نكتبو مثلا سالي. Voilà, insérer la date système. Donc تمشيو l'insertion، تلقاو هنايا date et heure. Voilà, تنكتبو مثلا 15 ماي. Voilà, نديرو مثلا هذا، voilà, samedi 15 ماي 2021. Voilà, يعني la date d'envoi ديال هاد la lettre، وفاش تصاوبات، واش مدينة ديال تصاوبات الى اخره. Donc ضروري تيكونوا في les lettres هادو. Salé, donc le samedi, donc سنزيدو هنايا. Voilà, donc اي حاجه زدتها خصني نسجلها، تندير enregistrer ولا contrôle S tout simplement، حتى contrôle S راه ça marche. Maintenant شنو بقى لينا؟ صافي، بقات لنا دابا donc la fusion. لاحظوا معايا دابا la fusion. دابا هاد la lettre هادي وهادوك الربعه ديال les adresses اللي كتب، غنلاحظوا بان هاد la lettre غتفرق على دوك الربعه ديال الناس، donc غتبارطاجا على هذاك ال groupe de personnes. Donc غادي نمشي ل publipostage. Donc هنا عندي terminer, fusionner. لاحظوا معايا واحد la commande راه كاينه هي الاخيره، terminer, fusionner, indiquer la méthode d'exécution de la fusion et du publipostage. Donc خصني exécuter هاد publipostage. تنكليكي، تعطيني trois choix، كاينه modifier le document individuel, imprimer le document, envoyer des messages électroniques. يعني الا كانت عندي مثلا الانترنت تمشي envoyer des messages électroniques، كان عندي l'imprimante تن imprimer باش نديرهم في l'enveloppe، من بعد نصيفطهم عبر البريد، ياك؟ ولا تنقول له مثلا fusionner sur le champ، يعني sur Word، يعني تمشي الاولى modifier les documents individuels، يعني بواحد بواحد. Voilà, هنا تعطيني fusionner، هنا تعطينا un autre triage, un autre filtrage، تيقول لك واش tout ولا enregistrement en cours ولا de à à. Donc هذا c'est un filtrage. Donc هنا تنقولوا لي tout، تنديروا له OK. Donc لاحظوا معايا، هو عطاني واحد nouveau document هنايا فوق من هذاك الاصلي. دابا ها هو كاين شي اللي درت فيه la création، وهذا في l'exécution. ها هي مدام عائشه، donc عطاني كاع les adresses ديالها، جاب لي la somme. هذا première personne. دابا deuxième personne فين غنلقاه؟ Automatiquement غادي نهبط لتحت، غنلقاه في deuxième page. هو تيزيد ليا les pages automatiquement. اذا عندك 6 غيدير لك 6 les pages، عندك 10 غيدير لك 10 les pages. Ça y est. Donc انا عندي 4، راه دار ليا هنايا، شوفوا في la barre d'état عندي 1، عندي 4، يعني 4 pages. Donc deuxième personne, monsieur توفيق، voilà l'adresse ديالو، la somme شحال تنسالوه الى اخره. وهذا مدام حنان تا هي كذلك، et mademoiselle جيهان. Voilà, donc هنا تنزومي un petit peu، تنصغر شويه le zoom باش يبانو ليا les 4 pages simultanément، تيبانو ليا في دقه واحده. Voilà, ملاحظوا معايا هنايا ربعة ديال les pages، donc الاولى، الثانيه، الثالثه، الرابعه. Voilà, donc هادي c'est pas important، يعني ماشي à chaque fois خصني نسجلها، نقدر ما نسجلهاش، d'accord؟ يعني نمشي نسدها من petite croix، يقول لي votre، نقول له non. ولكن ال document principal هذا ما خصوش يتسد، هذا خصو يبقى مفتوح، حيت هذيك l'exécution à chaque fois تات exécuter. Donc c'est pas la peine باش تبقى تسجلها باش ما يعمرلكش disque dur. Donc حاول تسالي في la fin، يعني ملي تتاكد انت بانك ما غتزيدش aucune modification nécessaire apporter في le document، ديك الساعه يمكن لك تسجل. Voilà, دابا غادي نزيدو مثلا comment ajouter une personne. مثلا بغينا نزيدو واحد الشخص هو مثلا في الدعوه، في l'invitation. Donc تنمشيو ما تنسيليكسيون والو في la lettre، تنمشيو ل publier postage، عندنا modifier la liste des destinataires. Regardez, في واحد le groupe démarrer la fusion. Donc تنكليكي على هذا le bouton، ها هما اللي عندي دوك الربعه. تنكليكي على le nom de la source de données ici وتندير modifier. هكذا تندير nouvelle entrée وتنزيد واحده اخرى. Donc ça y est, تنزيد مثلا مسيو، مثلا نزيدو واحد من هذا، مسيو احمد مثلا، voilà, rue مثلا 45, numéro 200, voilà, 11600 par exemple. Voilà, نديرو مثلا هنايا اكادير مثلا، la somme ديال 1350. Voilà, donc حنا زدنا واحد la personne هنا، زدنا واحد nouvel enregistrement، زدنا واحد nouvelle ligne. Donc تنفاليدي، OK، تندير oui. Souhaitez mettre à jour? تنقول له oui. بطبيعة الحال هو زادو لي هنايا. وهنا راه عندي واحد ال filtrage، لاحظوا معايا، تقدر تخدم هنايا filtrage، تخدم هنا triage هو الترتيب، تقدر دير filtrage. مثلا بغينا les messieurs بوحدهم، تمشي le champ، تقول له مثلا dans le titre égal MR, pardon, donc égal MR monsieur. هو غادي شنو غيوقع؟ Donc خلى لك monsieur توفيق، مسيو احمد. يعني بغيت غير اللي عندهم le titre monsieur هما اللي تافيشو. مثلا بغيت les madames، راه ندير même chose. Donc filtrage, donc titre égal M, pardon, كيما كتبتيها M M E, voilà, titre égal عطاك مدام عائشة ومدام حنان. Voilà, donc filtrer وتكون ضروري la base de données مسيليكسيوني يعني. Voilà, تقدر مثلا دير localité مثلا différente de Rabat مثلا. Voilà, بغيت جميع المدن الا مثلا العاصمه رباط. Donc تنديرو OK. ولا لاحظوا معايا، غتلقى مثلا كازابلانكا، فاس، وجده، اكادير، رباط ما كايناش. Voilà, donc هنا يمكن لك تفلتري على حساب اللي بغيتي نتا، يعني دير تكليكي على la base de données وتدير filtrer هنايا وتت effacer tout. هادو تيكونوا في l'Access، يعني تيكونوا مزيانين هاد les filtrages، ولا في l'Excel تما غادي في l'Excel. Donc راه déjà خدمنا عليهم واحد les bases de données، واحد tutoriel تكون في l'Excel ديال les bases de données, je pense راه فيهم هادشي ديال filtrage، تقدروا ترجعوا له وتقراو على خاطركم. Voilà, donc هنا غادي ندير OK. غادي نلاحظ بان غادي ندير terminer fusionner, donc modifier les documents, OK. Donc نشوفوا هذاك الشخص واش تزاد، مسيو احمد واش تزاد. Donc لاحظوا معايا هنا en bas راه تلقاو تزاد automatiquement، تلقاو تزاد. ها هو الشيء هو هذا، ها هو اكادير. Donc ها هو تزاد هنا. Donc شحال ولات عندي؟ ولات عندي خمسة. Donc نديرو نغيدويغ le zoom باش هكذا يبانو لنا. Voilà, 1, 2, 3, 4, 5. تقدر دير l'aperçu يعني قبل ما تامبريمي، تدير l'aperçu tout simplement. Voilà, donc دابا ممكن نسجل العملية. Donc ممكن نسجل العملية tout simplement، نسمي مثلا résultat, voilà, résultat 1. صافي، تنسجل هاد الاشخاص هادو. من بعد نقدر الا كانت عندي l'imprimante ولا نصيفطهم par mail، تنصيفطهم، ماشي مشكل، ال document كامل تيمشي. ديك الساعه تنبارطاجي كل واحد، تنبارطاجي مع la lettre ديالو après. Voilà, donc voilà, j'espère que vous allez bien. Donc نتمنى نكون ال tutoriel عجبكم، هاد l'exercice عجبكم، و تبخلوش علينا بدعمونا ان شاء الله باش يوصلكم كل جديد ان شاء الله. و bon week-end للجميع وتحياتي، الى اللقاء.